isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi. Nebuku bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Maya kichiba sengo kuchira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo botakeire. School chegwiru abana mbatakeire bitabu. Muntu nkwe bware chiri buga. Ikomi kera rituko muntu nkwe bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadani okubeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Season yeye asegosori yukwegia ya papa antivirus. Kwanza iseo yu karakoro kwa antivirus. Sisi ni cheki ubugulite antivirus. Ikona nde George ni ndigete. Digere lyomanye igoro yobo ngainereria. Ndaga sabari yo mu America. Ande imusibiri ejo. Nanyo kitishe jijire kangaji peka. Ubwanchani. Akinyeresa wakapapa tanga Mami, ni waswachira marume. I love you so much. Chisegi namangana yenywomo. Aratongoye. Okitire. Ay. Kwangage mono tengene ndani. Tengene ndani ni kule bobe. Ai. Yenda. Bobe. Kera rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko nabo igo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso. I'm looking a job. Can you please give me your curriculum vitae? Kire abanero ntebi ngaki ngonia ngomberia angira so muganga nducia mariogara na ncheno leiga. Akara so muganga. Kane. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Morigeria ekera kwanda lile manyomoro bali no Oboremi no gonda uyogo tira botamberi tukole Jumatatu chisebere chamagoroba asto kwana gusanga mange igori Oboremi au imero bali Gusii anena mono kurugaiga ase county ya Kisii ase tukole na kolete wika ase tunde ya kabere ase Samoye parish ya Nyabururu asto kuchukosanga no muri metanya kwa batera na gutumanya mange na bwa choto tebyanga ase tukole tuchukwa no Oboremi bwechinyende tumayanga na kichinyere chigosimekwa na ndengi kelikega neri eliko ranga chinyende chungwa machire bujana boigo korusia amazara maya eliko konya umurimi anya ko bagagwe konya asubo gimabwaye bwa botambe iko bameze turasanga no musubati rista aya ko batutebya na gutumanya mange tubate se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asa sama ya YouTube Ndizi TV News abana botumira SMS wetera sina mbejera screen ya ugabu turasuko batubate asa mitandao yetu ya website na www.ndizitv.net iko machumo lele to basakuska isaranso ikelinde bwe manyinga nonye bosimeka chingende ni matabange baitaba Gusii bosimeka bali chingende ne bituma kulenda se kulera rod ni chingende choka jisimekire aso mugondoyo ole wetanya keyamo aso chikumanyanga
na kisinyende type kichi gusime kuma chinyende to watch type chinyende to watonyoro tukatwara koko tukatwara yellow tukatwara green tukatwara chinyende chinyenge chire kono to mai kurasa muri metonga ki chinjiri chechi asimigete ntonya maya yonsi to watya asimika na weto una na vaire ngo batebya ga bukuru muchakano igabano na kibono rispa Miamono. Miamono. no chinonga ete mugondo ga igana ndo chumugondo rabete igo mugo mabonke kera lituge mama Mugondo yo tokonyorema twanyarosibia twarema twatiga toba twakora kagwiki gekera twakorira kagwiki twanyabokia kera twabokire twarusi bochagori kwanza litangane kera tokorima tokoirania ubinse ngora twarosi umugondo kabisa togokora kagwiki yako nande toirorera twarosi buya kera twarosiri buya iga twaenda rinde kwanyora mbego ya ito nto bangete na bono iga nto narete gusimeka mbego ya ito iga mbego nganjete ekoko amini ekiagera chinyende chokonyora ichire buya nchibwati muchandonde kotema chire koremerari na chinganjite kobeka iga na chitwanjite kobeka iga bona boro chitobegete iga Himotara gendera tambe rispa kwate yumwancho muriria aeni ngona ndo tutabene ga iganga itole ali abali mbaito bakora busabali beto bakora ngaga iganga yole banyara ko bakumanyanga astole bene asa marietane inkoro kurispa kerbo iga igande nyabururu ase barishi ya nyabururu asitoko nyagokore gasiete amagoko igererende tunyara ko batokonyara kende gege konyago tokonyera ubugima rende kuchiagosi no tokonyagokora iga na baminto Rispango kujuru mchakano gali kwante biringa ekero kwaliga ni mugondo yo ikonyo lemego kuirania eubie linseri roba abange baito ndumba idina kiekuirani wa kora to eresera ngeli ndu muntanya ko gakorore picture libene na kieri roba likuirani go tsana naseki ubieria uri no buoyo ena ambe nyingo okanyore kurusi ubieria tuguta guchiuro bago bono kumbe buri no buoyo kurusi mugondo nande gwatuguta bono buoyo buri okanyora etokurema twarosi biyo bono twatindeka kera twatindekire twakora biatoba kera biatobire bono twacha twetera twaboki twatayariso mugondori twakora twakakaiga twaboki twakora kera twakorire kuboki bono twaira na raundi 3 bono ni ugocha guchimbwa karabakari okorosi biye kerie kebege taragunda gwakerusi twakebeka asi twagetindeka Wale kera twagetindekire twamakorosirira bari ito byo twarete embusuro twagore embusuro tokora nande bona ase bunaya ntori ko irorera bona igento kiarenga neri no ntori ko irorera gento tino guna ria rengo ororo tukalirusi bona tukachinchi chinyende konya twasimeka lino guboniga bona ntori ko beka ino bona lira beri tokuritiga likende twanjoreri genteke ngao bona twanjoreti chinyende twanganyi lino guchese pati ngao bona asa buno nyaro chigani kuchiumbua twanyarosiriga buna riga twabikire chinyende chibuna tubegete bona na kichiko mekera iga ekero chago simeka chinyende kora tebya ngono kwa tebiri muno kwaliganiriro bakurende asogochaka usimeka kera ndo chiranyi chinyende chesimekire chiraini kire straight bakamono kora tebya ngonga na kiokorosia chiraini chego ngieko gara nande ngochinga ne metaro ngimutari gwakera no bikama kora tebya chiraini echi twazito kagundu bikama go birito gwakara furafu igesandiyo Bona kerota ete ndate yumurimi umtekerota geterigesa ekerwa geteraini chinyende chikwanda chinyinge na ekera kwa bikire chinyinge ligeraini ligesa na riri riko bali nyinge bono na kiga kwera to gwaka chiraini echiga bakoba na intu ntotagete to chikonyora ligesa ligia chinyende chokonyora ni numo kamugo simeka ni numo kubeka gosemo gutumeke machine ko chibeka cha so chiraini ya chinyende chini tutweka to gosimeka bono buna chiriga ne chini tutweka to gosimeka buna twagete metale yiga bono torengana ne tiga to gosiara nande gatigati kogenda getwabeka kera chinyende chigosimeka ngosimeka ruchire oboyo nando nyaji gosimeka oboyo type ke oboyo ngosimekera tole mono DAP na butongo simekera ikiagera konyara bone kere chinyende chibekira akaboyo lero lira bali yaro siri chinga kichia bona lirikara na litwa kabekire iyo lakini lero wikobe ko boyo ma konyara ligesa utabegeti abo bono matumaini tai ekara toko simeka to waka ye metale iyo twasiaro boyo toma ko siara chinyende twama go chibeka bono boyo boli na boyo chikomenteni after 2 weeks twama ko kole kwende Digo after 2 weeks nando mwabe kando boyo bonde
yaya bono ni riogo ekara chia sokire buna bono ichiga chirega twabekire riogo twasiari wiki mbili kyo kogera mutaro tumeka oboyo obwegenka no buya lakini bono boyo boli botagete ora bobeka ase boroma bokwira chingaki no buya borara ngokonya bole sana lakini goiko bobeka ase buome kera buomira amakonde nara akobera ime makonda ali bono maitosi ale mogondo ali agochia au michi nyenyi bono naki tutali kubwanjira mono no buya bole lakini rende goika tora buomi kwanza ngo tume kubole lakini goika boro omigu kera buomigu kwa maya goche kubekire ebintu bya mogondo kototebege botagete ora ubolindi kwanza lita umanya gocha ko botumeka mogondo gaiga watebiringa chingende chibono kwasimekira semetaro nande bono chingende cha ngire kwama kare cha kura chiwikibere ngwachisialire ryogo kurate buchakira gabo ko gendra ngiye ko bakuru gabo ekero ko endra kulinda mbulindi kibuli okora matukalinga chikulira chiaburuyirwa nainde chinyende chiga ekara twachibekire ase bono buna torositiga buno ro chara betiga abone torositima ta kule chiwikibere na matuka 5 buna torositiga abono ntorangia guchiera maraba chuna arabwali eriogo ryo katwabeka bono buna chia kule chiwikibere igoro twabegete eriogo bono wikimbiri echi nane ngochia tole chiwikibere katwachire chiwikibere bono tumago chiera maraba katwachire ira maraba bono nande kurwa bunkoreta tole eriogo lindi ligo chirenda juu bono kugochitiga boruire mboro bokuomi chinyende chigo chichioma bono kwanyora tugwatikende mogondo bono nakike kogera tugochirenda igo twachirenda igo bono after 2 weeks twasiare eriogo nande rende twachiburugera twachiroseri bono chinyende chire mogondo gaiga bono gwatatabiri nke kogera mwachorete ino gosimeka chinyende chichie koko mugatiga type chichire kera type njiro chindi chinyende chichie koko ne chingia chikoba nane namona abalemi abange mbanjite bagotanga ikoke yere biya no ene school ye amini yere biya ne koko egento tochianjerete no ene ntu obolemi bwaito ntu ndori kuominyende obolemi bwaito tokobokora tokonia matobe nabo konyora tokotolera abantu ebikombe twabapimire ebikombe twabapimire emetoriro bono bagora bono echige tochianjite ekiagera gotora kwaye ekera yamire igo goichori bwango motoriro kwanyara goichori bwange egekombe customer rieganyete kuganya mono kwanya torera bwango yagenda nande kwa safu ya customer yendi nakige kogera bono tochianjirite gotebe chigani gochire chingia so goichoria egekombe no kolina koro kuboigo ni chingia chigocho no na okolibu no machere binte biga nkwansa chire ne chingia chiko nanda kembole ndikibuli kwa korekana kurundi tukolitangani bakayeka chiwiki chiga ibere tukolitanga ndijo gosimeka oiko teme bono aso mugonda iga buna twagete metare yenyu motara asimeka kwanza buna ga iga buno roche metaro nere twagete umugoko amache mbure gotu te basa gosomba liro beire pi oikabane megoke itonye yake kera twanyakire twamanya gosimeka buna tosimegete iga nande goikonya gochirotorore na kichia sokire kwarora kwamanyanga chinyende chiao chiasokire kwamanya gochiariganeria matuka ali kwabegete kwatiga chiakora chiwikibere gwachiretere eriogo gwachisiarira bono buna bono stage echire bono ni stage chiwikibere twasiarire eriogo chinyende ngokuboka chire kera materi osimeka na bokonyora sinali stame kera chiakubukire ngochimuri mochuririga mabagai gosemo gochitege chinyende anene mono rende ngokuboka chire nande gento gekogera chiakuboka obeko bwoyo bonge omore seliro bwoyo bonge nabo bogosamba chinyende chire nore chiagondire chiakubokire mugondo tigare bosa lakini bono korengana rende twara akorire obolemi obo bono ntubone tokorengera obwoyo bono kindate yomoremi ominto na bwoyo na bora buno buya nande mbuli buya mono ekiagera na bora beko beke omugondo ebinto bya ore metengo chabire onyore na asara okorerete ebotagete obeke korengana nekerengo kera kwabekire kerengo keri na bokore mangi ngento kwabeka mugondo ngumbiya keri nyende nchiri kokoboreru ngokoboreru chiri lakini rende si sana ekiagera bono tukugani okoborere tarira igo igweto beke ngento gekore gesoke kegokonye mambi ase omugondo oyo buno riga metoranda kineringa gwasimegete kero kwari gusimeka gaikono mugondo oyo bono buno riga nabo riange nusu eka rende toratebe aiga nsimegete metoriro 13
13 igase metoro 13 igachira ga igonse igaisana once piga baka mwini nekera kugesa nora gese metoro de igose ndigena gweta keren kugesa ndi sana kore ndigo wata bago konya matobe ntubono kwa manyanga gwikiri metoro de bone gento tokumanyira na bokonyora chinyinde chiga ndiro maite tali cionsi okonyora okonia matobe nabo chiko bera nchiro okonyora chiumete bono riri chiko ba matobe nchiro chikwango ibwango kwanyara chiako riki chiomire chiringo chitole twarusi twachisunyunda twabeka twagacha nandi bono chirindo riko chitwirane riri mugonda abono chiribone tokoni tuonjoreri nandi togore mbusure nga otorete tureke mugondo kura bwatiraga butiraga na somo tumukakego kutochukwe na seseme ya kabere no chukanda gotete biguru ya maruira kuri chinyende nabo yona bagati ebintu binde ebinge igo bono mwacho muligere no gandete gotegerera omuruburi buburi mino bonda kuruga iga aseseme ya Nyabururu parish kasto no yo mitorispa uyo gandete gotwera na gutumania mange iguru yo buri mibwe chinyende bono ligere ti mugondo iga sto chinyende chingo chikoligige enta chikoroka na byekigima kore na gandete gotete ngani nkiye kuirira chinyende chikoroka na byego ande ngikimbuli ndikibuli ba okora butambe go tubwache semetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana wotomera SMS kuitira sinambe yo ira screen ya ugabu utara sema tubuka kigo ngwera na tuli ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Worldfit Health Center ije gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachiro bisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally na kia kuirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mwancho murigere barnande na semo ya kabere yo murubure bobole minobonda uyogo kirabo tambire tukole chimatatu sinsabire chamagoroba asedi tukolera nigo tuno yo mtori spato gane gusanga igoro yo murubure bobole migwe chinyende kuruga igasense moye parish ya Nyabururu asonda to kumanyanga ngikiriye kubaira barobo gusumaka chinyende nabo igo naki ngiye ku chinyende chiko bakonya barobuna baba ukora igasiga ase parish iga igo gane gusanga mo 92 wetera semetana yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital hasense mo ya YouTube Ndizi TV News nabona utomera SMS wetera senambe
tuira sa screen ya ugabo wego tubase kweba kutubwatia ase mitandao yetu ya website na www.ndizitv.net wego na bogo ntumera SMS wote ase mitandao ya Facebook na Mildred Momanyi igo bano Oboremi to rispa kora tebia ngunga chingende chigoikiraiga erasma tuchitu ngoikachire cha rokaninga maruri na machigweta nayo gokuika kunyatanga ana kora tebia singende chiga chiekoko morore kialio korora aguchiria Horero butangani okonyora makonde nara kuberanse wana makonda ali gakunire chinyende chiri chigo chichoma wana kare chiomire wana bunanje Oboremi ngoikinarora bobe na kwa moyo no borire bonde bwa kabere na bokonyora chia chirense korunse buyo byo chigo ikaigoro chia balira wana okonyora guse chinyende chirinchira chinde chiarenge chinyi chiarusi kumugondo kengi mana kubeku wana nakitwanjire tekera togo chigora chinyende chiga goika toetera so Oboremi Oboremi omanyete kabisa chinyende chiane chinkoro chire ekera chimanyete kabisa twachunguza twamanya Oboremi uyu magotoletera chinyende chitwange agosimeka ekiagere chiro abaremi nabange nabo kogenda muntago tene chinyi kumbe gakongainire wana goika tori Oboremi uyu ntobwate tokanda twamori otoletera chinyende chiga wana twamanya kubeka wana anene mono rinde njiri chiachangia kubalira lakini korunsa abono hase muchandori buna bono chireiga ano makonda ali bona gochiari kwanyara yomire yeme lakini njiri kuoma chionsi ko tokongeta na maliogo ngochichire chia strong Ndegere kurukunyiranda ukunganga yo cheke mambi maze sumo wega baro sana likoro ku fog osane mist ali tusko boli produce itanya ko yo tebe kere ya chire ke mambi ngo nyorole ko ngai itire chinyende na kiwa affect chinyende eli bona na bera chichebu na bona mugondo chinyende kwanye chiarenge buya na bogo chanyora chiunjo gete side yamo ali siyeta chire yelo chionspi wana baka kwabora ngaki ngikiaba ga side yamo lakini asande chikoleta chire buya wana siareli yogo chibe ekere chia siarelu eliogo nabo chi ngotema chire ko begete elioga malioga ina gote kurunso cha kireta maliogo kurunsi wana go chigoro ngo chichire chiatema we komereri ngo bachire kora tebe ngo challenge siri mo gwetra ni na balimi wechinyende chiga chekoko challenge siroro bono mono chinyende bune chiga na gote yekokeye nabo konyora nonya no Oboremi oto gwetera twamutaiya tugorere nere njira chinde nero ligiri onyorire nero muntu mungainire nga chinyende chiga ni chingia kwanyora oretire chinyende wana gara oretire chinyende chi era maite ni chinkoro twasimekire ono nturende tumaire chinyende ni chingia chiko bachigo ikagati no togocha koranga ni chinyi chiarengi ekera chiasokire bono chikire gati ina ere challenge yemo nande challenge inde akabere nabo torabeke bono tochibegete iga onyore goserira ba ndi atagete nyende ichio bono nakige kogera okonyorera togo change tokoirorera iraba nyende gali squarusi nando bekoro oiko change nande inde agatatu bono neringa nabo konyora chinyende gwasimekire chiaika igoro nchikobeka kende matunda ali nchikobeka bono nagitonarerete noaniri kuneni tokwa nkora atoreri kuneni twaoni nabo chigo ikichibali tutuiga chikine chibali twa onyore matunda taiyo bono nabenga na chinyende na chira chikumbe nabo chitagete chicheru na mutonde bwensi bona kera twachiaire nabo konyora chikobeka matunda lakini tochitiga iko chigo chichiagara bosa kwanyora ngende nchiyo bono nakie kebintu tokorenda na byebyo nenga kiembura gusomora kera igankira kwana mangana yembura enga kiembura nero buna bono murakera buna bono ga katikati buna twagiteiga nga kiembura chi challenge naro njiroro nabo konyora embura erache nare kere twete nyingeri okalioka echikubalira kwanya chinyende chiri chiko kale kwende bana nchiri kubeka lakini kego tuiga buya buna nyasatu anchite gusiga alira baliete nyasa na tu anchite ngotwale mbura ntwanya gokorera asara mono lakini bona asara ese go chicha go ikombole myobe makini chinyende chigo chirera buno mwana na bembulera ache nyinge imegoko yete mugondo bona go ikole nde chinsemo chionsi orore ngaka igarugura mugoko yo no sa mugondo na ate ga mbiyali bona chinyende chio wachirera paka chiamanya ko bachinyende
Gatebe nga ngoika chikodo bulindi boisaine ngakembure nabo ngakiyomorekera nabo nabo chimo guchirenda ndake ngongora bigwikira mutake musialana na mache karubi asambire ekara bisinyete nabo ibo na iguru oteba ngachinyende ekero chinya chiri kwa wabuye ngiye kogera mo guchora chinyende chinkuru kera chinyende ne chinyende banya ne koko chinyende gento togochorera chinyende chichinyi nchiraba okonyora bono kwagesire nchiroma ime bono no kuoma kori nchiroma buya bono goika chinyende chingiya goikotige chibe chikore no mwaka omaye guchikusima ku mwaka oyonde nali chikore talige sarigia bono ichiga nabo korusio simeke lakini tonyora kende oinoke asara bono kige kogera twanjirete chinyende chiabire chinkoro chiro chibono nabo kore manoe kwabe ku murimi mugondo buna tubegete iga nkore murenga nabo oranyore kende na nyasa itegati binyare kana chiame nabo igo korateria ngunga gwatebire nga chingere chingore chikoba chingia mwanya konyore challenge ririmo ko mukoreta chinyende gusena so wese moyo gusimeka komya konyora nga chiburukana ini challenge ngonyetera tole nabo konyora kugora chinyende konya kwagora bono toteba minyi iteri ko bayoka pakonyora sama no kale konyora no ere yani chire loyo no chire yani bono chiochoka ini bono ntuntwanya gochianga sababu chinyende ne chinyende nonya mugonda abuna chire ganchi kwa amini yoka nabo konyora nere yagweto nero yakore kwende bono nabo tokubeka lakini chiama kwanyora chiamire ngonchi kola ta challenge chinde chiche kogera chiche guita chinyende chinde challenge bono toratebe ni ringa totebe kire chinyende chibwate chinga kiche chiokwama amini yeye nabeko iregeka neko ke yengo irere nkoendere teri kwandageka mono ekoko na metinyeringe kwireke ekoko bono kobegete nabo konyari metinyeta to kwagesire igone chini chiri chigo sikimotwa chini cheira na maiga chinde cheira na maiga ine ri challenge ko ine ri challenge na chiri chigo chiaro kunga ochogyo lirio chikono no monto tawege chichi chia chiburukana ine bono yune ri challenge bono nakige ko garbono buna ntu abale michinyende bunecho nabo konyarwa na matoba ina gotebi customer na bego chichita eta matobe agote inje tinta itio nyoro koiko challenge bono koiko chore amini eri omochorere kando ekoge omochorere kando moneri anda ke buye bwo simeka chinyende chiga chiekoko mborobyo nje bano buye bwo chinyende chiekoko ngokonya chire nonya nekero kuyeka chiko ibwangu ebintu gotuma yani one kero kubeka none geteri okori okoigubuya monu ngokonya chire nonya bono no entu abali mirende buna bwatanga nagotebi yani toko jigokera kero gotora yani okoigubuya toli kukumoya ngaga kininche ngori chinyende yani okonyoro gogete gotora ikiagera echire buya chikogogeti chire bwangu gotebe chinyende chingo konya chire nande no naso mubiro mwanya bantu chinyende nigo chibwata madini ya protein aya kunyara kabaga gokonya ko muntu chingura nande chinyende chinge chire chinyende nabo chinga enyama kwetara kwa chinyende nabenga kwa ligena nabenga kwa lide nyama igo ko igure nga ono bubibe chirana chinyende chire nacho bagoteba ne chinge chigo chiaba nande nkira tabigori chinyende chibono eke chinyende go kachiri chiasicha no gosicho gegera chigosicha ngorusture bisicha liri bado muntu naendera ku kwa chinyeni kurwa bono bune chicheito bona bona iga tokubeka ka chinde njire tobegete kera chikirenga kiyo gosicha nturi gochia kiagera nchitakiri konyegari chitakiri wono chitige chisiche chibeka matundali kogweta gati bono ngochinyegari ore na bokonyara gwasari matunda ali gocha kubeka kwa nyaro iri bona iyo etalibiye ngibwanto kwa chitigana pi nekero chigo tiria ebisicha biri chinyende chinchiri chitaipu timaji bose chinyende chirokonyora chikueranderera chigo tiro chigo echiga chiro china chibeka ine chinde chingo chinaro bona ichi chikuranderera bune ichi anyoro anyore yunere kueranderera ebituma iga gutira okonyora chianchite kobera ase ebituma echi bono echichiro chio nabo kwa chwerio kanyari randerere tali no likuneni ryo kokorusi lakini bona echi kwa makwa echi kwama ekara chigo kina echi ko bombera ansali bona goteli advisable kwa ekara chikire ngene sema ni chikire ngatabwana to guchaka kwa kuikira paka chiwikire likuneni bona buneririo ito le bono ni chiwikibere chitigareti bona ande korubona chiwikibere kwa toli
igo mokwa korubuna cha koru mutinyi na mokwa chibiki bere mutira totigeraho chigo cha gosicha buna charo kana bisicha twatigire na batogokora eko tabalinga kero kuchia mono na bochingire chigo cha koru chinke nekena gose neke okwa bono kwa okumono nkoringa ochiae hekere chiabekire bisicha bono lakini kichire chinke igo chitakire kwa cheru kwa cheru bono nokwa lakini gokora ri changere gosicha nchibwanete konyagari aba ina mbe nyinge nero rekora ri chigo sicha yaenda ya rusi nchibwenereti bona ari ogochitiga chisiche chibeka matunda ari chiche gokore kwende chiche ekere kwa makore ukweigwe kuri tukolitanga ni mpaka gwikira igomna na kubulia mabuli ayo mpaka twekire obuya bwaye nkiandike okuruga tiga iganyu motara chigwikira chingende chibono chisunaneti chinyende chibono ekere twikire okwa okutwaire ye ikire bono ebisicha eliogo ndire tokoreta rie bisicha ndigotakirwe chinyende eliogo riyo gosiarera bono gwachitiga kera gwachitigire ria chikoreta menyoro riri bono bona aria turi guchinyegeri rio kaliro riro sana rosoekera chiabekire bona abana bari basugunanire ogosoa imebwagire ntunto ri guchikuna no kuburuka togosoa twagere twarusie ubieri ngora twachitiga igo pakachia guchinyegeri okungusangora okungusire ubieri ngora igo rio ge bisiche gari gokonya comment bisiche rinde chigo ama kwa makuru nande bi chibene chinguru chinyendekera chikubeka matunda ari chibene chinguru koru chinyende chiabeke bisicha amatukanga chikoira chinyende chichakoroka na bono chisunane ekara chiabekire bisicha chiwiki ibere ewiki ya me akabere chiasugunanije goto no wachitika tu wiki ya mole mele wachi nyekoro ekara chiabekire chinyende chiribono chisunane chinyende muntu nanaye yaya bona nabo konyora bona ni chinyende tuganyite bona matumaini ye chinyende kiagera bona chiabekire likuneni ria kongire bona likuneni rinario endagera ye chinyende goma na ikora bwateraga turagenda somo tumukakego kutochigwera na sensa mwende yo mwele machwa tabia nga ikara chingende chimugo chikisimo no imuchira iyo bona mwacho murigereria ninga gere sinoganda tukutubwacha imiyo morobuli minyobonda kuruga iga asensa moye parish ya Bururu asagenda tukusangana yo mtorispa uyenda tukutwera na utumanya iburu yichinyende no buli mibwaye gose munya chikolendwa gwika chikira chinyende chiabeire iyo tubwacha semetanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensa moya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS gwitira sina mbiyo irasa screen ya ogabu na teatro somo tumukakego ngwera na tuli Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi esukuru y'okwegerya oburundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nigiga okumanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundi bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B Automatic B Professional C Light Track D1 ekyukire PSV oburundi bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundi bw'ekibus CE Heavy Trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B Executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandama
mange batarire imejuru gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Manchu murigerere na nene ntunde yende ya gatatu aswasoira umurobori bobori minobonda asagenda to gusanga kuruga iga asensemo ya Nyabururu imiyomorobori bobori minobonda uyogochira botambeli tukole chima tatu chinsabiri chamagoroba asagenda to gusanga no yomtori spaga iga tugenda to kwana igoro yobori mibwe chingende basimagitari tukole ale ro basimagita senga ke yabono nigo chikoro kunga chingende chimayiga tubuna ekoko manchu murigerere no maite igoro chingende chinde chinyingo nyago simagite ntebye ncengo tale kwa woto starare nga chingende chi chichi ya yellow echio nyoro echichinde chi chingere ne chinyinge chire torenga ki nchibuye kaino kwa mokwa yangu bwe kaino koiga yoto kwati asemetanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wena otomera SMS gotera sena mbeyo erasa screen ya ugabo igo bano yo mtori spatu asangire kurale somo chaka no gwatwerere igoro yobole mbwe chingende konda sebona gante tora tebinga chingende chichangere kwa bachi abekire twatigere tega ali astisuna neti kora tebikuruga bungi mochi mwakora chinyende chibonekera chiabekire chia sugunaniri bono no ni raya ito yokogesa bona ali to gwepanga na kito gochirusi digere to chiarigani toretera abantu baitu batogori kwanyora rinde tokogenda toika mugondo twachirora ntubona ntonariti kuiya etogotabora togotabora chinyende chiri twatabora nyende chinchiri ko bera chionsirimo nabo konyora nchirororo ikiagera abantu baitu chikasta machiti chianje tamatobe mbali bagutaka chira matobe chitarakore kwende chitaruma ona botogo chicha twatabura chiri chia tobire twatabura twenda tuone alafu chiri chinde chiomire na chiro chingo chirustole kando na chiri chitarakonga kabisa twamanya koira na twachikora twatigana anda matuko no ena tatane iga twamakoira na twakora twamanya gocha twachitayarisa twaone customer nkale ngaiga mugusimeka chinyenda somwa ntundo bwatingaki yaya ntubona chinyende ntuto bwate chinyende mbiyalire buna bona iga toro chibona ngaki etali yangende bona iga chinyende abantu bagesire lakini ntunto bwate ikuneni ntobo ngana umara simeke andake maybe none embule chembe echechite ine mugusimeka tukagicha muigunga mwa mugusimeka kagicha twabekire ntubona na batoko beka igo bole mibweito fada buna arera to bole mioboiga ntubona na bate betenga ebinto na byo bitogokora ngo fada rogena naba kwanyada sana fada ito nero gereta tora iga nande chingaki chichi akare narabelire bali shega bole mibuno bonche mbwale ngeganya bururu gaiga neli sebeli alenga igonsi pipakarogoro oro sana roichire bakemete keregendo lakini fada ito Dennis rogena buna acheta iganya bururu ndo chinga amabadiliko naro nonya ninje najifunie kiagera nkonyora ndegento keke nakonyera abana bana koruga igesi wetera se fada kiagera lete project yega twenspitu akorire iga tokonyara gento keke twekonyera igo bono echirera bora yechingende cha matobe motige chiome mochigo chisunyu ntabona chiginyomo mochiwani mena chinyomo maigantu chiro nyanya kuvora muna chinyende chiabeire iga na gotogo kwana chinyende chiabeire kwanyara ba sister baito na barabungu to promote bali bata tebito chinyende kera chiabeire to bateri chiabeire ngoira bali kwanyara naisi no ana batuyetana ini boka ba maitenga nya bururu chinyende chiroro kuna fado itachi tebuna chikonya kobekuga barabwe bamaite chinyende fado buna ro chinyende chiro na bago chabato promote ngo barabona bamaite chingaki bona buna togo chibeka iga bamaite nchire twakora juice lakini nande nchiroro bona chiasugunani nande already twabekire chindi bono nchiri ko chichia bora ngotoka chiri ngo tutabekere ngakimo gupima chiri cyo chikochaka kunga chiasira kwa yara na chinde cyo already cha nande already chinde changeri kwa moyo kwa ne chiro ya inegara mochi kurusi chi customer chain ntata iti customer chain chitam nanda kengibole ndikiboli bo kolekana kuruga abo kuruna chingeri cha sunani okuburugera chingende chinkalenga chikuburugera okuburugera bona ntukara to kuburuga kuna bona lira belire ito tarose TV iga ntuto kuburuga limo
Kwanya twachiburuga chinyende chitu gochiburuga limo twachiera maraba jiu chinyende chikwa mabwango. Ikiagera kuru twabege toroche chiakore 2 weeks twabekere riogo 2 weeks tuburuge bono. Omotienyi bono tugukora twachiburuga. Kera twachiburugire bono rire twaburugire nabo tugongea gochia. Kiagera nabo konya chiaretire likuneni. Chikoreta likuneni kwanyori chiangere kwagara. Bono kwagara koliga tiari chitakiri go chandu mono. Kiagera bono kuburuga kuri twaburuga twakori. Bono ese tugocha gochikonya ndirio konyora ase bono menta yachire ari bono tokosoa twachiagera buya twachiroseri. Egento kara kitutachiri neriogo. Kiagera chitakiri korendo neriogo. Eriogo ndio kirimo chimwali cyari. Eriogo nkubeka bayo tole mpale ya safi. Elia makonde. Bono ebintu biri okonyora nene mono. Ochirende tutubu no kurira linga kama kara kiri dali twalete riogo. Wata bantu mochi mwabori nga chingende chitu twara chiriga banya ko baba ko bakunda. Ntobwato yo minto ogotokonya gwetera mariogo. Okurukurangi nero gocho siara mariogo mugonda iga. At least nero mulimi ito nero gotoro kereria stokoru na stogochi. Bono chingende chikara chikire chikuru mugondo na kimochi mwachirusiriga baka mwachira se chibone ko. Chinyende chibonekera togochirusia kera chiabeire etugotabura twataboire twabeka chibuni twatiri nabange tole ntoli bake nabo konyora tugupanga twapanga chinyende chirirende korengana nekerengo omonto atagete kiaye gotoko mukubekira omonto korengana nekerengo kiaye nande ntoli gochirusia igo ng'apugu mogondo tokorusia korengana ne chioda nabo oranyore rituko eriga chikastoma irenga chire twarusia korengana buna ching'ani buna chikastoma chiri chiacha emitolire erenga chitagete ebikombe birenga batagete batoreru twamanya kurusia nabo igobona igo chikastoma chino ni chiabo chi otigawe parish nabandi nambara obaisiko mbarororo abange sana bono buna abantu batwetanaine nabo bagocha bagora amaite ng'a nyabururu father ogena ngende nchianya kubororo nyeni nchiri kubora lino gweriroro esugumero kirigente kiroro buna father baite libageririo koenyorera egasi gayokora oburimi nainungo seme muri abandi guchisikali bamanyanga oburimi nabo koru enchiringa bune oburimi bono nkonya gosema nitori nwana asaba minto naintu abanyene ngonya goteba nitori ng'ege ticha twasemia abandi barorera kurwa story na barabu mambi na mambiende babeke geticha abantu muri bakuru ku check station officers gosetutebenga aba agriculture officer kurwa city county handa ke banya kubatalira barara na mokoro buli mubwini banya ko baba kuba advice na mubwento okoro buli father na balete telimo konya gocha bali nkora cha bali moyo ngora cha bali baba semia bara batebi no ebina mubwento okoro buli mubwini mwakero mwaro lidali ligende bina mubwento ko yitanga ngocha bali kono uno yumi ntona gote yorangi otenerete ensema ya mariogo no akwenda gosobole miogora mariogo ali kero muchando ole mugondo na gotoko motebi kwanyorwa akire gochia bwesimi bamotengi kire muchando ninki nkiora tebianda kya bali school gali bali batete kumanya igoro y'oburimi obuiga napo igo gosiba batabwati asiba kulima nkiora batei gosiba mama te goro bosime kuchigenda konde kirenga kigaro bagosimeka nigo bakonyora sara kora batebi ono burimi oboncha balimi bamtege ntonda batebi motwaro bwoba chinyende chingaki chiakale twagatebiringa ichibwate chingaki chigusimeka nyende nchibwate ngaki chinyende nabo chikwa mandonsi kayicha chingaki chire chigusimeka yani to veka nganga kigete chinyende kagicho chirende buyo chirera biyo buna chitakeiro bekere ryo keregento to twaro bwoba chinyende nabo chikobe kunchirende yonsi lakini kagicho chibi ochirende bona omotwaro bwoba bugusimeka chinyende nande chinyende ne chingia nchibwate amadini yo mubere ngokonya chire nande ngokonya chire bwango no na sense maye chinyeni kende yonsi kelibwate to kokora konya no mochere na chichikoli rero squeeze nyama bantu mbali koli rero abantu ne chinyende bakoli ekiagera chinyama bagotaya chia twalira marwira mangi bona chinyende simeka chinyende asobonge chinyara ko bachigo konye family wachinyende twachisimeka sobonge chinyara bachigo konya abantu guchiskugali handa ke kuchasa basubati bali skugali advice niryo kuba advice ndaba togani ochikonya kugora chinyende lyo kalyo keduka nonya ko bwata asa keiga veka chinyende no na asininiga nabo konyora kubwata lige sato bwanga chinga kichi na beka konya kubwata sa ke gabutora ake beka nande akugesa chiriri ro chengo chichira ko banande menta sandi na chiri chigo chikoya kwanyora kwa bekire gaiga
ikiagera rero mari mutayo bekango chinyende abana banyara kwa bakonyora bakuri tigo bwoba konya kugora konya kugenda kwa gore kirasi bona gigikire 50 nande mbiarende ku promote umule minere anyore lakini ayo bwate rende ngigwanjiro chikonya kugorera isiko kubwata urimo bekango ngelikia ege kubwate nayo konyu yotabwate pi kina kinda advice Kanda kingana ya uyo mweli oguchase abalimi baitoni reriye nje bona asa abalimi baitonda abatebi tigato koro bulimi no moyo no bulimi ubokobokora manyanga poiko bokore no moyo bulimi to gokora busaigo utaita betikurume yao ekaro kubeke bintu ne chitangutangu na bira be bikon beke bintu ekaro gokore gento kora no moyo yomo nande itwaro moyo ngigende kekana kebeka ninchengese nande korone no moyo bugwanza nyasa kubwatsi nyasa ne rukwami ntwe to gokora sto kunyara buna nyasa tubegete lakini nyasa mi bintu biri bikore byame bitokonye Igo bono mbia muno sana rispaso gotwerera igoro y'uburimi bw'ichinende nanto nyako bogweto gwesomya na kwimanya mange kuruiga mugondo yoiga asebo igo twanya ko batokoro kigwana mangana kwa kitabiri anda ko yorigere tiskuga y'umurimi tonga geto nyako baga kanyoro bosemi anya ko baga kumanyanga nkikeri keganiri asuburendi we chingende anamono chingende ekoko mbia muno sana rispa Igo bano omwacho muri ryanga hirte kwa nyara ko bago wesemya na kwimanya mange kuruga iga asepari sheto ya nyabururu hasikonya ko bago kuingo bulimi bwe chingende na kibwanta ko ba anemono chingende chiro chiekoko chingende chiekoko gokonya ko bago kuinga chingende chiga na kichigo simekwa na kichigo konya kwigumpa yo mitori Spanya ko batenga asomo yoro mwanya bantu chingende gokonya chiri onye kubwati geti chaga abukwao nye kubwato mugonde gekinga kwao simeka chingende tagaunya kuganyangera simachi chichikuma chikole na bogo konya na matobe kera na rate biringa matobe ngonyo ngole tali chibesa kolenga n'ubulimi obuna bara bakoda sege kekeiga yo wantu bwati asemetanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News abana utumera SMS wetra senambe yera sa screen yawo gabu onyo gotete ngutariba kamagondo kwao andonse asutugete tuwe yawo ayon siriga wikiraniwa ekara kwantumira SMS wetera senambe yera sa screen yawo gabu elinde liongo talire anya sotugete tuwe yawo so wateke maliki yawo na bongo gotalira ekara kwantumira SMS na boyo na bongo ntumira wetera asemetanda ya Facebook na mail mumanyi ili tunako weto usanga na koimanya amange wikanga kene na ende litko ni chinsabuni chalero bye bye